Bismillahirrahmanirrahim. Dhinèng bânnya'na dârâ sè kalowar dâri farjina orèng binè' panèka bâdâ tello' macam-macam darah. Hukum-hukum darah sè kalowar dâri kemaluan wanita nèka ada tiga. Satu, darah tersebut anyama haid. Dua, anyama nifas. Tiga, anyama istihadhah. Dhâddhi, setiap darah sè kalowar dâri orèng binè' nèka bânnè haid tok. Mangkana kaulâ bân sampèyan sebagai kaum hawa, orèng binè' sangat diwajibkan untuk ngaonèngè tentang ilmu darah. Karna ca'èpon kètab, orèng binè' sè ta' ajhâr ka èlmona dârâ, saèngghâ sala cara ngokomè, maka tamaso' dâ' dhusa rajâ, naudzubillah min dzalik. Mandhâr èparèngana ta' tamaso' ka golongan ka'dinto, amin. Dhâddhi, cem-macemma hokomma dârâ sè kalowar dâri farjina orèng binè' panèka bâdâ tello'. Sèttong anyama haid atau èhokomè haid. Nomer dua ènyamaè istihadhah. Nomer dua èhokomè nifas. Nomer tello' èhokomè istihadhah. Dhâddhi, tidak semua darah sè kalowar dâri farjina orèng binè' nèka haid. Jhâ' sakènga bân dârâ kalowar nèka haid, kaulâ bân sampèyan ta' osa ngajhi. Ta' osa ngajhi kapan la bâdâ dârâ, hokomma la haid. Paham, ènggi?